Khapangbai Kobokmung Kaisa Agartalani Fire Service Headquarter Complex tongjanai takugokra khoroksani kidney hamya angmabai khoroksa khagrang kidney yafarnai borok nangai tongkha abagui A positive thwini borok kebo khagrang maya ganang borok bono kidney kaisa yafari rekhe khoroksa chakrani langma kifili manjanai aboni bagui A positive sago thwi ganang kebo khaganang o takugokrano chubana bagui koihorka bihik junu de borma je khaganang chubanani wansugui tongnai borok kok sahona bagui kokduk number wngkha 9863845322 haya kheba 9436329570 o number o korongna bagui koijago खुलुमका जतननो आं जुनु देबबरमा आनि बेसाय अनेक दिन धरे किडनी हामिया बुकिवै दङ किडनी ट्रान्सप्लान्ट नि खुबै दरकार किडनी ट्रान्सप्लान्ट खायाखै बनो सुस्थताय खालायमैया आं दिमा खामगानि बेसायनो किडनी आनि बरु गोबांमा सालवायथाम इनसुलिन नाना नांगौ angkai apa hai rugi rok kidney ke bono rimaiya thui ke bono rimaiya aboni bage ang norokno joton thain no koimung san horo jodi kebo blood group jani A positive tongo borok jate ani bsaino kidney kaisa dan khlai nani bagoi ang koi horo